Lishonile nina bakaLazidze, lishonile malangeni lamahle. Imukelani natindzaba tangensimbi yesikhombisa nitetfwela ngumsakato wetitfombo lohamba embili eSwatini TV. Libito lami nginondumiso Vilakati, ngihamba naye Nomacabiso Nkambule. Tindzaba. Indvuna temabhizinisi Mancoba Khumalo seyekhute ngemavi lagcinile kwetfuswa kwesive, kuhlukubetwa kwamabhizinisi nekuphatamisa kusebenta kwesive, ngoba lokhu kubuyisela emuva imatamo yelive leseyentiwe entfutfukweni yalelive. Indvuna beyikhuluma emhlanganweni nebetindzaba emahhovisini ayo eMbabane. Kuyasikhatsata kuthola imibiko lethi kukhona abantu labathuma labanye nalabanye ke labafike bathunywe kwekuthi bahlukubete emabhizinisi. Kusa kwalamuhla sithole umbiko kwekuthi eBhunya ibhizinisi lenye futhi yaka Buy Cash iphindze yashiswa. Siphindze sithola nemibiko leminyenti kwekuthi lamanye emabhizinisi bayawethusa kwekuthi kukhona lokutawentiwa kuwo. Kuyabhalwa nje ke ukhandze kwekuthi kuyathunywana kwekuthi asiye kuphi siyakwenta umonakalo lonjani. Sitsandza nje kuthatha lelithuba sikwekhute lokho sisho esiveni kwekuthi akusiko lesikhutsatako singuhulumende, akusiko lesikhutsatako silitiko letemabhizinisi kwekuthi uma ngabe kukhona tinkhulumo letisakhulunywa kukhona mhlawumbe kungaboniso linye lapha nalapha bese sesona lemisebenti lekungiyona isipha kuphila. Sitsandza kakhulu ukukhumbuta esiveni kwekuthi lemisebenti uma ngabe ibhidlika kubhidlika lamabhizinisi kusho kwekuthi bantfu labasebentako balahlekelwa ngumsebenzi. Batawuthi ke bangalahlekelwa ngumsebenzi bese impilo iba bucayi. Ithi ke ingaba bucayi kuhlupheka nephuya kwandze. Kanti vele silive ngetizatfu letinengi leletamako lokuthi silwe nale unemployment, silwe mhlawumbe nalobuphuya. Ngakulokunye indvuna yetemabhizinisi Mancoba Khumalo itsi akuphele kutsi nya netinkhulumo tekubhoyikotha emabhizinisi tsite ngoba nako loko kusebentisa kabi bosomabhizinisi. Indvuna icela sive simbambise uhulumende kusatama kuphunya nesombululo setinkinga letibhekene nelive. Uma ke lemisebenti ilahleka mhlawumbe ngekwekuthi emabhizinisi asayathuswa, lamanye ayalinyatwa, lamanye ayashiswa, lamanye kuyavinjwa ukuthi kuyiwe emsebentini. Kulesinye isikhathi kutekwa nekuthi oh leya business leya asiyiboycott ngoba kunje kunje, leya asiyente ukuthi ngoba kunje kunje. Sithi nje asicabangele labantu labasebentako, sicabangele labantwana mhlambe nemindeni mhlambe nemiphakathi lesitakalako nganangilosebentako lothanga hola akhona kwekuthi asupporte labo bantu. Sikubuka ke ukuthi silive kutasibuyisela emuva. Sithi noma siticethe letinkulumo lesitawudenda njengoba ingwenyama ishito ukuthi kutawukhulunyiswana kwekuthi i-constitution yethu singayigucula ibe kanjani singemaswati onke. Ukhandze ukuthi sesone kakhulu, sevele kutawusibuyisela emva kakhulu. Kanti bekungasisita lokuthi lemisebenti singayiphathamisi. Ngalamagama ke siyacela siyanxusa esiveni kwekuthi kusakhulunyiswana, kusabekwa lokho lokubekwako, mhlambe nekubona tintfo ngeliso lelihlukile kusekhona. Asingalimatani, asingalimati ibhizinisi, asingalimati imisebenti, asingaphuyisi emaswati, asingahliphiti lesinako, ngoba ngiko lokusenta ukuthi siphile. Indvuna yetemphilo Lizzy Nkosi ithe emaswati langetulu kweminyaka lengama-60 kanye nalabo labanetifo letitsite kufaka ekhatsi nebantfwana labasukela eminyakeni le-12 kuya eminyakeni le-17 ngibo labatawuniketwa litfuba lekucala lekutfola umjovo waka-Pfizer wekugomela i-COVID-19. Embikweni leyithumelele betindzaba, indvuna icela imindeni kutsi isite bantfu labadzala labasengakagomi kutsi bawutfole lo mjovo, njengoba live lifise kutsi libagomise bonke bantfu labadzala eveni kanye nalabo labanetifo letitsite. Indvuna ikhutsata batali kutsi bagcugcutele bantfwa babo labasukela eminyakeni le-12 kuya eminyakeni le-17 kutsi bagome, njengoba litiko litawetfula ngemsombuluko evikini lelitako umkhankaso wekugoma kwebantfwana. Umjovo waka-Pfizer nguwona mjovo wekucala lotfole live kutsi lingawusebentisa ekugomeni bantfwana labasukela ku-12 kuya ku-17 weminyaka. Umcondzisi wetitolo takaBuy Cash, Jabulani Mabuza, ucela sive semaSwati kutsi siyekele kushisa kanye nekulimata imphahla yaletitolo, njengoba banyenti bantfu labazuzako kulamabhizinisi. Mabuza utsi inhloso yalamabhizinisi kwakha ematfuba emisebenti kanye nekwelekelela ekutheni nemimango isimame. Ngemuva kwemsindvo lobekhona lapha eveni nalochubekako, emabhizinisi lamanyenti ashiswa alinyatwa. Titolo takaBuy Cash nato tashiswa taphindze talinyatwa. Lokulinyatwa kwato-ke solo kuyachubeka, njengoba isitolo seBuy Cash eBhunya sishiswe entsatsakusa yangemsombuluko. Umcondzisi waletitolo, Jabulani Mabuza, ucele sive kutsi sikuyekele lokulimata letitolo. Ngithi-ke angicele esiveni again, ngicelele nje kokuthi ngiyacela ukuthi bangayi-destroy ibhizinisi yenkampani. One, le bhizinisi ngiyentele kusita bona, yentiwe ngimi nje sinemkami kuphela. Labaningi babohle bathi hayi, siyo yabo le bhizinisi, baqale bathi nginemandiya, ngiyabekisa ngebantwana bebantu, bathi hayi, akasiyedvwana, unalabanye. Ngimi nemkami labaqala i-Buy Cash. uNkulunkulu wasisita yaze yakhula-ke yabalala ikhona khona. Engqondweni yami kwakunalokuthi emaSwati can learn ngokuthi even if uliSwati kukhona longakwenda ukwente kuphumelele just by the very same emaSwati ngekuthi akubambise, akusupport. Ayikake yaphumelela i-Buy Cash, yaba la ikhona khona nge-miracle, but emaSwati ahambe ayothenga esitolo ngoba siwasondzetele timpahla, ayibambisa ibhizinisi ukuthi ikhule. Konke-ke lengikwentako ku-founded kuma-Bible principles. Noma ngabe yini, noma ngabe ungangithola kuphi nani, I can invite you ukuthi follow my life, nezame kuhlola nje ukuthi impilo yalo muntu injani. You will find these things lengikhuluma ngayo. Angikwendi lokubi empilweni yemuntu. I've never done anything wrong ngekwati kwami, except ke ukuthi a human being is not perfect. Singakhuluma mhlawumbe ngekukhuluma kwethu singaboni ngakufanana, kodwa akusho ukuthi sesititha. That's the type of person I am, and ngiyakhulekela, ngiyathandaza ukuthi emaSwati asibambise, akuve kucela kwethu ukuthi bangayidestroy ibhizinisi, because by destroying Buy Cash badestroya labantwana bemaSwati labasebentako le Buy Cash. Two, badestroya lamaSwati lamancane lanema-for hire kuletitolo tase-Buy Cash. Three, nathi sisekhathi bayasidestroya njengemaswati lamanye. Ngiyaticelela-ke ukuthi emaSwati, on behalf of the company once again, not on behalf of government, because I'm not speaking for government, but I'm speaking as a director for Buy Cash Hardware, on behalf of the company, it is my humble appeal ukuthi basibambise, bangasidestroyeli emabhizinisi. We will continue kuwasupporta emaSwati, njengoba sengishito ukuthi ngiyakholwa ngide indlela yokuthi kukhona lokunye lengingakwenda futhi kude la ngingaduba ngiye khona, futhi kude lelinye live lengingabaleka ngiye kulo. So ngiyacela nje ukuthi emaSwati asibambise humbly ngokuthi sibe kanye kanye kulo msebenzi. Noma ngabe tikhona tikhalo letikhona, kepha ngiyaticelela ukuthi bangabe sebafika ezingeni lekudestroy amabhizinisi. Tikhalo ati-addresswe lapho addresswa khona kulabafanele ukuthi bati-address. NgiliSwati, ngingu-MP waseSpiki, ngingisomabhizinisi walelive. Akukho lokunye lokungetulu kwaloko lengingakhona kukwenta mina as a person, ngaphandle kwalokuthi mina nje I'm just serving my brothers and my sisters in the country ngebhizinisi nangemcondvo wokuthi naku lengithunywe ukuthi ngikwente bese ngenta konani. So I appeal again to emaSwati ukuthi asibambise and do not destroy the Buy Cash business. Le bhizinisi yaletitolo te-Buy Cash ayigcini nje ngekundlondlobalisa lona leli bhizinisi, kepha-ke imimango leyehlukene lapho letitolo tikhona khona iphindze nayo izuze. Ibhizinisi icala way before iphalamende, nale nhlitiyo yekufuna kusita sive kucala ngale ngaphambili kwephalamende. Kepha-ke ngiyakholelwa abantu baseSpiki babone-ke nabo ukuthi awu, ungathi lo muntu uyabati bantfu, bese-ke bayangithuma-ke eminyakeni wa-2013 ukuthi ngibayele ephalamende. Respectfully ngihambe-ke ngiyobabambisa. Ngiyacabanga-ke ukuthi kusukela ngaleso sikhathi kuze kube namuhla, in my understanding, ngathi ukuthi sive saseSpiki ngisibambise kahle. Lebe bangithume kona, ngente konke lokusemandleni okokuthi ngikwende. Ngawubala nje kubili mhlawumbe as my examples. Eminyakeni lophelile nje nakulomnyaka ngibathengele i-community yaseBulembu, ngayithengela ikhumbi i-Quantum ukuthi bakhone kusida lesive sihambe kalula nasiye eBulembu. Ayisiyo yami le Quantum, ngayithengela lesive, yalesive yenhlangano. Imali leyakhabo iyakhela bona, hayi mina, but njengemuntu lobambisana ne-community ngadecide kukwenda lokho, ngikwenda personally from my coffers. Ngaphinde futhi ngathengela i-community lenye yakandeva, i-transport speaking inkundla, nayo ngayithengela-ke nayo yakayo i-Quantum owokuthi nabo ibasite futhi lawo ma-communities, ngoba ngangithole imibiko yokuthi abakhona ukuhamba kahle nabaya edorobheni. Ngidlulile lapho, ngakha ema-community halls, ngingakhi mhlawumbe ngoba ngithole imali kuhulumende yini, njengoba tikhona timali lehulumende lasisita ngato. Ngikwenda nje personally from ema-coffers ekusitwa ngiyo le business, siplawa back to the community. Sakha-ke i-community hall eHlangothini community, imiphakathi lele engiyibala kule phansi kweSpiki. Saphinde sakha lenye futhi i-community hall eMsumpe, I mean eNsangwini community le under Pigg's Peak nayo. Saphinde sakha lenye futhi lihola kulenye i-community lokuthiwa ngenamadolo. Nakhona lawo mahola akhiwa ngema-profits ayo le business lebambisene nemaSwati. Asikagcini lapho, siyaspenda from personally just above a million every year. And honestly, angithenge emehlo ebantfu, people can go and interview, babeve abantu batikhulumele bona. Siyabasupporta ngekusita ema-elderly, ngekuwasupporta ngekudla, siphinde siwasupporte ngetingubo, kuwabambisa nje. Siphinde sibhadalele bantfwana etikolweni, incumbi yebantfwana lesibabhadalela nje etikolweni. Nangikhumbula nje kuloya mnyaka loya before lona we-COVID, la kucala i-COVID khona, kukhona la besabhadalela abantwana labangu-96 khona. Phinde futhi siside ngekusupporta kuma-sports ngayo yonke indlela lesisupporta ngayo kuma-sports, kude ma-sports aseSpiki socially or onke lama features langadlali ngemajezi labuya kule nkampani yaka-Buy Cash, kukhombisa ukuthi siyabambisana nayo i-community. Ngikhuluma ngama-projects lesiwende siwenda from personal money, hayi mhlawumbe lawa lamanye ngetulu kwalawa. Mabuza uthi le business seyisite bantfu labaningi. Etindzabeni kubika Sonto Mlangeni eMbabane. Likomiti lelibuke kusebenta kwetimali tembuso ephalamende lihlangene nesikolo i-SOS kulandzela kutsi kuvele embikweni wemcwaningi mabhuku ahulumende kutsi lesikolo kunemali letinkhulungwane letingama-22800 temalangeni, 22,800 emalangeni, leyabhadala batali babhadalela kufunela kanye nekwemukelwa kwebantfwa babo kutsi bafundze kulesikolo lengakabhaliseki kahle. Nalichubeka nemsebenzi walo, libandla lelibuke kusebenta kwetimali tembuso ephalamende ngemsombuluko likhulumise indzaba yesikolo lesincane se-SOS eMbabane, lokuvela embikweni wemcwaningi mabhuku ahulumende kutsi kunemali lelinganiselwe etinkulungwaneni letingama-22,800 temalangeni, 22,800 emalangeni, leyakwelekwa ngulesikolo yangabhaliseki kahle, yaphindze yangafakwa ngisho ebhange. Achazela lelibandla, thishela nhloko walesikolo Linda Thwala. Uvete kutsi lena mali beyibhadalwa ngilabo labafuna indzawo kulesikolwa nalabo labemukelwe, pheceleti application and admission fees, kantsi futsi bekuyindlela yekutsi lesikolwa sicokelele timali tekubhadalela bothishela ema-trips alesikolwa lamatsafu. Abavami kubhadala kuma-trips ngetizathu letinyenti-ke labanato njengebatali nabo. Bese-ke sisukumisa indlela yokuthi kute kuhambe bothishela labalinani lelikahle lelifanele kugadza abantwana, singenta njani? Lapho-ke la khona sasikoleka konke, sithengisa noma yini lesingayithengisa kuze sakhe imali, kuze bothishela bakhone kuba enough labahambako kulama-trips. Emalunga lebekangajabuli nani ngetimphendvulo takhe thishela nhloko ayikhulumisile lendzaba, abuta kutsi kuyangani kutsi batali babhadalele bothishela imali yema-trips, kungani futsi le mali itfolwe ngemgunyati kubatali. Lapha ngemuva lasuka khona wathi le mali beniyithatha kwaba i-mistake, kusho ukuthi kwakuyinhloso vele nalento lama-fundraising, so we are misleading nje libandla mawuthi nakwaba i-mistake, vele nanati ukuthi nenta ini la. Abangabhadali bona, abahambe mahhala, akubhadale abantu besikole. Nigangelani ke njengalento ababhadali? But this money was receipted ku-general public receipt book. Kusho ukuthi baye kwayiwe esitolo, kwathenga i-receipt book, kwarisithwa kule receipt book lele engadiwa, phindze le mali ayisayina sebhange chairperson. So really angiva kahle lokho ukuthi uma ngabe kokwentele ma-trips and all that, kuthukuselani, kufihlwelani, itabe seyisebenzise kanjani, i-accountability itawubonakala njani lokho ukuthi vele le mali isebente la? The fact ukuthi ayizange nje kwathengwa i-receipt book esitolo, batirisithela bonke le mali leyo mgunyathi. Isachubeka nekukhulumisa lendzaba, mbhalane lomncane etiko letemfundvo Nhlanhla Motha ubese ufundza umthetho longamela tona tindzaba tema-trips kuleli. It has been noted that teachers do not pay for these trips. The whole cost of these trips are sponsored by parents. This should not happen. This increases the cost of the school trip to the parents. Therefore, it is recommended that teachers pay at least 50% of the cost of the trip to what has been paid by learners. A limited number of supervising teachers per trip should be allowed. Nakusahlanganiswa lo mbiko, lelikomiti belisachubeka nekuyikhulumisa lendzaba. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samukelisiwe Khoza, nginavuma inkosi Nsinisa ephalamende. Ngwane lomuhle, lesikhathi samanje sitawuthishelele etitolo, ungathi nyaka ngoba indzaba tiyachubeka emva kwemakethe. Imbasha yalabadzala sewungayitfola ungcebeleke ekhaya ngahamba mali. Msebentise kanengi ngenyanga ube setfubeni lekuwina ingcenye yemihlomelo ya-1 million emalangeni. Halala, hamba mali. Everywhere you go, MTN. One, two, three, shaya ibhola. Bola, bola, bola. Baze baphela buhlungu bami bengingatholi bantwana. Namhla senginayo umuntu engicoca naye, ngidlala naye. Manje ngiyayibonga nalihlelo lwakwa-foster care program lolwangilethela wena mfana wami. Namhla senginalo nami ludvundulo lwami lwakusasa. Sengiyati ukuthi sekukhona umuntu engihlala naye lesicoca naye. Bantwa bethu foster care, help raise the future. Bethembe thine. Asiphinde sikwamukele, ngwane lomuhle, sichubeka nato tindzaba. Ngakulokunye, leli bandla liphindze laveta kukhatsateka kwalo ngasihlalo welikomiti lesikole lesincane sase-SOS Robert Magongo, lokuvele ukuthi sobe ngusihlalo welikomiti lalesikole kusukela ngeminyaka wa-2006, kanti nasendlini bekangekho nakukhulunyiswa tindzaba talesikolwa ngemsombuluko. Likomiti lelibuke kusebenta kwetimali tembuso ePhalamende litfwele tandla enhloko naliva kutsi sihlalo welikomiti lesikolo lesincane se-SOS eMbabane lophindze abe lilunga lephalamende lenkundla yaseMotjana Robert Magongo sobe ngusihlalo welikomiti lalesikolwa iminyaka leli-17. Kunengi lento lelapha lebeyidliwa, ngeke indvodza lengaka ithi ifuna kuphindzaphindza kaningi occasion. Siyati lapho vele niyadla, but bengifuna mina ukuthi yini le incentive lengenta ukuthi ngingaphindze ngise ngifuna for 4 years, 12 years ngiseva iposition yinye. Semingakhi leminyaka lasayisevile la kuleli komiti lale SOS solo nje abakhona la esikoleni? How many years noma ke ma-term akhe lawasevile nyalo usikhuluma? Chairman washo lapho sidalo ukuthi sowude umntwana, kodwa-ke ubuyele kuyoba nguchairman kuze mhlawumbe lama masifaka esikoleni REO kuloko. Thishelanhloko walesikolo Linda Thwala uphendvule imibuto leminyenti yawo emalunga kutsi wabekwa nini sihlalo walelikomiti lesikolwa kulesihlalo lakuso. Sikolwa solo sacala kuba kuhulumende, chairperson waba ngumhlonishwa Magongo. Bekufanele aphume nyalo nga-2018 July, lokusho ukuthi lesikolo sisuka emuva nasisusa kuye SOS nga-2006. Lobuke lihhovisi letemfundvo esifundzeni sakaHota Mary Langwenya yena uchazele libandla kutsi nakugcina kukhethwa losihlalo kwahamba njani. Sale siyakugcizelela sikushicilele ukuthi kukhethwa ngibani lo eligible kungena elikomidini. Sakufundisa nje nase-SOS, wasitshela Magongo ngaleso sikhathi ukuthi unaye loka 1B wamvuma wa grade 1. Mabhala lomncane kuleli tiko Nhlanhla Motha uvetile ukuthi vele akuhambanga kahle ukuthi sikhundla sasihlalo elikomiti lesikolwa singaba semuntfu munye iminyaka lengaka. Nasisahlanganisa lo mbiko, lelibandla belisachubeka nekuyitinatina lendzaba. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samukelisiwe Khoza kunavuma inkosi Nsinisa ePhalamende. Umsakato wetitfombe eSwatini TV nelibandla lelengamene tekuchumana eSwatini Communications Commission sewusukumise umhlangano sikolwa nebakhiciti bemidlalo yabomabonakudze kubukisana ukuthi lo msakato ungathuthuka kanjani ekukhiciteni tinhlelo letisezingeni takuleli. Lo mhlangano bowubanjelwe eSibebe Resort. Umsakato wetitfombe eSwatini TV utimisele kusebenzisana nebakhiciti betinhlelo tabomabonakudze labatimele kute kuthuthuke luhlangotsi lwetekusakata netinhlelo letikhicitwe lapha eSwatini. Lo msakato ngekusekelwa libandla lelingamele tekuchumana i-Eswatini Communications Commission usukumise umhlangano sikolo lohlose kufundzisa tonkhe tinhlangotsi letitsintsekako kutekusakata nekusebenzisana kubo labo labatikhicela emafilimu abomabonakudze labatimele kanye-ke nalabo labachamuka eveni lase-South Africa labatawube babafundzisa kabanti kunamaviki lamabili letako. Losabambe kuba ngumphatsi wetinhlelo eSwatini TV Mpumelelo Mnisi utsi inhloso kusebenzisana kahle nalabaletsa tinhlelo kulomsakato. Insert Victor Mabuza we-FSJ Holdings longulomunye walabamenywe kutoshiyela nalugwayi. The training has been designed in different phases, and this one being the first phase. The modules have been designed in such a way that we wanted to fill the gaps that mostly affect our industry. Some of our modules include film production, sound, art of photography, and more. Victor Mabuza we-FSJ Holdings longulomunye walabamenywe kutoshiyela nalugwayi nabo bemsakato wakuleli utsi batawusebentela ekutheni kugcine budlelwane kubalingisi base-South Africa kanye-ke nebakuleli kute kutsi-ke bakuleli baye e-South Africa bayobona kutsi kusetshentwa njani, nabo base-South Africa balingisi babuye lapha eSwatini batewubona kutsi bakuleli bona-ke basebenta kanjani. The best and experienced SA actors to participate in local Eswatini productions, as well as enabling and empowering local Eswatini actors to participate in South African productions. So in other words, it's very important for us that we bring your well-known actors that you see on South African screens, in your Isibaya, in your Gomora. Utsi kulamaviki lamabili kunenge batabe basitane kuko. Kantsi-ke lokukhulumela libandla lelingamele tekuchumana Thulani Fakudze utsi kancane kancane umsakato utawuthuthuka nawuthole kwesekeleka ngendlela lengiyo. Around ensuring that quality services are provided to the consumers of those services. So I think that is what largely entails what we consider to be regulation and supervision. Losabambe kuba ngumphatsi wemsakato Kenneth Mazia utsi kusebentisana nalabakhicita tinhlelo letitimele kuleli ngumsebenti lowacala ngeminyaka wanga-2018, kantsi-ke basebentisane kahle yonke leminyaka futsi kukhulu lapho kuyiwa khona. Without quality content, it is not possible to attract, let alone retain viewership. Quality content is also at the heart of regulatory bodies such as SECOM, in our case, who are not only gatekeepers in terms of industry ethics and values, but also protect viewers from being shortchanged by broadcasters in the area of serving their viewers with high quality produced content. It makes me very excited, therefore, to be here today to witness the convergence of all our industry stakeholders literally manifesting the aspiration to build a better film and TV industry in Eswatini. IEswatini TV ke idlala lokukhicitwe lapha eSwatini lokungu-40% kwamanje, kuloko lokungu-60% lokubhekeke kutsi ngabe umsakato uyakudlala kumabonakudze wakuleli. Sihlalo webakhiciti bamafilimu labatimele ubonge kakhulu kuwo umsakato ngekuvula iminyango ukuthi budlelwane bucine emkhatsini wawo umsakato nabo-ke babakhiciti bamafilimi. Lo mhlangano sikolwa utawutsatsa emaviki lamabili. Etindzabeni nginguGiyani Msibi nginasonto Mlangeni eSibebe Resort. Balimi etifundzeni tonkhe takuleli nalonyaka batawukhona kukhangisa ngemkhicito yabo lehlukene. Ngekusho kwemcondzisi wetekulima Nelson Mavuso, inhloso yalombukiso kusita kutsi balimi bakhone kukhangisa nekutsengelwa imikhicito yabo. Mavuso utsi wonke umlimi uvumelekile kukhangisa ngemkhicito kumahhala. Lolu suku lwekukhangisa ngemikhicito yebalimi leyehlukene ibaniketa litfuba lokuthi basekeleke nangetimali. Ngekusho kwemcondzisi wetekulima etiko letekulima Nelson Mavuso, tibhidvo kanye netilwane nato titabe tikhangiswa. Siye silandze tinkampani letitsengisa bomanyolo, silandze tinkampani letitsengisa tinhlanyelo, titokhulumisa letilimo tawo nebalimi bakhone kubuta tintfo lebebatishito nabamaketha netintfo lebatibonile emasimini. Leya nyalo-ke lama-farmers days ngulapho sesiyotsengisa-ke nyalo ema-products specifically for marketing of lawo ma-products akho. Kungako nje i-theme yakhona is enhancing profitability of smallholder farmer enterprises. Kusuke lapho siyofundzisa balimi, kutake tinkampani tifike tifundzise ngama-products awo. Sikubita njenge-after sales service, in fact, where ema-farmers afika atoprova kutsi lokhu bekushiwo kuleti nkampani ngalesikhathi sathengisa lama-products kungiko yini uma sendela ama-agricultural shows. But this one is specifically kusita abalimi ukuthi bathengise imikhicito yabo lebayendile noma yaluphi luhlobo. I-Farmers Union ibambisene nelitiko letekulima ikwendile leyo msebenzi leyo. Itawucala elibonjeni kusasa esiphofaneni, ichubeke iye kulalamanye ema-regions. Kusho ukuthi kutaba nemalanga ngeliviki kutaba two wema-regions, iyawuphelela eshiselweni. Uthengisa nje ukuthi banikete amathuba abalimi ukuthi bakhombise imikhicito yabo lemihle. Inhloso yethu ke siyethemba ukuthi balimi batawukhona kwenta inzuzo from their farming and batophinze ba-encourage-ke ukuthi bakhone ukuthengisa, balime ngelizinga lesetulu khona batokwati ukuthengisa. Nguloko nje lokuyumcoka kakhulu. Mavuso utsi wonke umlimi uvumelekile kutsi angakhangisa leyo mkhicito yakhe. Kantsi-ke ngalesibili kutawucala sifundza saselibonjeni kukhangisa, bese-ke kulandzela sifundza sakaManzini, kulandzele sifundza sakaHhohho, bese kugcina sifundza sasenshiselweni. Etindzabeni kubika Sonto Mlangeni, eMbabane. Ngekubona kutsikabeteka kwetenkholo nengabata kwebantfu emhlabeni ekutsatseni umjovo wekugomela i-COVID-19 ngenca yetinkholelo letitsi letifaka ekhatsi kutsi lo mjovo utfwele luphawu lwa-666. Libandla leshisho nje eveni leSouth Korea litawubamba umhlangano nebafundisi labavela emaveni lamaningi emhlabeni ngebumcoka begcugcutela bazalwane ukuthi bajovele i-COVID-19 nekuthi uthini umbhalo ngetinsuku tekugcina. Kusukela kwacala umkhuhlane i-COVID-19, bazalwane emaveni lamaningi emhlabeni bebangakhoni kukhonta ngendlela leyatayelekile ngenxa yekuvalwa kwemasonto kanye nekunciphisa kwetinombolo tebazalwane nasekucikiswe imigomo yekulwa nalomkhuhlane emaveni ahlukahlukene. Kumematima nakubafundisi kwesekela ngalokuphelele bazalwane. Labanye-ke bazalwane batikhandze sebakhubatela endleleni, labanye balahlekelwa nakukholwa kwabo kulesimo. Kungako-ke umholi welibandla leShishonji eveni le-South Korea, Manhee Lee, akhandze kufanele kutsi bafundisi basitwe ngekukhutsata bazalwane babo kulesikhatsi. Umfundisi Lee utsi lesi sikhatsi sekutsi bazalwane babambane bancuse lomzala wetinsuku kutsi abe nabo umhlaba uyincobe i-COVID-19. Lelibandla litawuhlanganisa bafundisi labavela emaveni lamaningi emhlabeni tinyangeni letimbili lapho batawufundziswa khona ngencwadzi yesambulo. Ingcikitsi lenkhulu kutawuba kutsi ngabe i-COVID-19 usho kutsi umhlaba sewutawubhubha yini, nekuthi ngabe bantfu bafakwa luphawu lwa-666 yini uma bajova ngemjovo ekugomela i-COVID-19. Intfo lebonakele ifaka labaningi emanti emadvolweni. Lo mhlangano utawusakatwa bukhoma ku-YouTube kantsi-ke bafundisi baseSwatini nanabo bataba ingcenye yalo mhlangano. Umbiko uhlanganiswe nguLinkedin Gule Thombe etholakele ebadleni leShishonji eveni leSouth Korea. Malangeni lamahle asemukele wona umbiko wetimali. Standard Bank. It can be. Ngwane lomuhle singena kuto temidlalo. Mabhalane lomkhulu wenhlangano yabaceceshi lapha eveni Musa Mamba uthi bayinhlangano bacela abaphathi bemacembu kanye nenhlangano ye-Premier League kuthi bayihambise embili indzaba yenhlalakahle yebaceceshi. Mamba uthi kusalungiselelwa kucala kwesizini lensha, lenhlangano icela abaphathi bemacembu ukuthi baholele baceceshi imali leyibafanele baphindze babaholele ngesikhathi. Mamba bekakhuluma nalomsakato eMbabane. Uzalungiselelwe isizini lensha ya-2021-2022, inhlangano yabaceceshi lapha eveni i-Coaches Association ithi amacembu akahambise phambili inhlalakahle yabaceceshi bayo. Ngekusho kwaMusa Mamba longumabhalane wale nhlangano, baceceshi labakhonile kuphakamisa amacembu abo ngulabo labakhonile ukholelwa kahle futhi baphindze baholelwe ngesikhathi. Ekumcoka kwekuthi coach ahole kahle ngoba phela bo coach nabo labanye labanyenti lesinabo baphila ngale bhola, so as baphila ngale bhola kumcoka lokho ukuthi ati ukuthi umuntu uhola mhla kabani, namastandi ati ukuthi imali yakhe utayithola mhla kabani. So kuyasisita ke lokho, and naye ke coach ubese ufaka onke emandla akhe ekudeliveni i-product ye team as long as tonke tintfo time kahle. And ke most of all naloko yokuthi ke coach sebam recruitile nyalo, so uhambile kani team bese ithi seyithole coach. Lokho siyakuzama as an association and siyafisa naloko ukuthi iPLE isibambise kuloko ukuthi labo coach phela ababe nema contract lemathimini. Lokutawenda ekuthenini wathi uyiteam ukuthi ngidaba naye lo coach iminyaka lemibili, wathi singidaba naye umnyaka, naye coach athi ukuthi ngidawuba khona lana ngidawuhola imali lengaka sikhathi lesinga, akhone nekuthi adeposit umbhedze athi ukuthi utawubhadala awucethe. Ngakulokunye Mamba uphethe ngekukhuthaza abaceceshi ukuthi bathole tincwadzi tekucecesha pheceleti ama-licenses ingakacali isizini lensha, ngoba labo labatabe bete angeke bathole imvumo futhi inhlangano lengamele baceceshi itawubahlawulisa labo labatawutholakala basebenta bete tincwadzi tekucecesha. Lobikele umsakato eSwatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini na Fabrice Msonera eMbabane. Sihlalo wenhlangano yabonompempe lapha eveni lophindze abe lilunga lenhlangano lelengamele kudlalisa umdlalo webhola eveni Sipho Kunene uthi bonompempe labasha lapha eveni ngibo labadzinga lwati loluningi njengoba banganika live lithemba ukuthi bonompempe bakuleli bangakhona kubitwa ukuthi badlalise imidlalo lemikhulu emhlabeni. Kunene bekakhuluma nakuchubeka umhlangano wesikolo wabo nompempe labali-12 labasha labachamuka etifundzeni. Inhlangano yabonompembe lapha eveni ibambe umhlangano wesikolo wesithathu kusukela ngenyanga yaKholwane kulomnyaka losetulu. Le nhlangano yaqala ngekufundzisa bonompembe labachamuka esigabeni saka-Premier League kanye ne-National First Division, yasechubekela ekufundziseni labo lababuka kusebenta kwabonompembe nakuchubeka umdlalo, pheceleti bo-match commissioner. Inhlangano kwanyalo, ngekusitwa inhlangano lengamele umdlalo webhola lapha eveni ibambisene nenhlangano lengamele umdlalo webhola emhlabeni iFIFA, ifundisa bonompembe labali-12 labachamuka etifundzeni. Sipho Kunene, longusihlalo walenhlangano lapha eveni, utsi labonompembe njengoba babancane banika litsemba ukuthi likusasa labonompembe lapha eveni lihle sibili. Nyalo nje sitawuthatha i-youth lekuyisha le sibuka ukuthi i-development yelive ihleli khona, so ngalesikhathi sikhulisa lalabancane siyati ukuthi noma seliphuma leli bandla lelidzala, we still have borafela laba-qualified eveni. Kulabo nompembe labali-12, labasiphohlongo bobabe, bese kuthi labali-12 babobabe. Lo mhlangano wesikolo utawuchubeka kute kube ngilesihlanu kuleli viki lelisetulu. Lobikile umsakato Eswatini TV kutemidlalo, ngilinda Dlamini na Fabrice Msonera eMbabane. Sithi sitibeka lapho ke ngwane lomuhle tindzaba beseniphathetwe namhla kusihlwa. Sitanishiya nazo simo selitulu semadolobha lakhethiwe. Busuku lobuhle, ngwane. Sehlelweni lethi Litsini Libandla, siyambonga uNkulunkulu, ihlelo liphindze libuyele emoyeni. Basically ngingathi nje empeleni, yabona, uNkulunkulu nakadala umhlaba, including bantu, Letikhatsi leti.